indima ukunyanga isigulo sesiphakathi. Yeah. Now there was a day when the sons of God, verse 5, and it was so when the days of their feast were gone about, that Job sent and sanctified them, and rose up early in the morning, and offered Rose them up. early in the morning. Yabantu abadika abantu abavuka noma kunini. Yazi lonxakekile ziyakhatywa ingubo. Lonxakekile ziyakhatywa ingubo. 5 o'clock in the morning. Basalela abantu bakhamisile. Uvakala uthi rikhonda babo sethelele besiyoko. Rilele besiyakhala babo sethe. Rilo besiyakhala. Burnt offerings, yes, according to the number of when them we all. talk about burnt offering, sithatha ngamadini onyukayo engenziwa kwawuchitheka igazi. Endizoshumayela kule nto ndiyasiva namhlanje. And namhlanje kunabantu abazoncedwa namhlanje. Njengoba ndihamba nje ndiyaziva into zabo ziyandisinda. Ziyandisinda. I feel it. Yes. Come on. Come on. For Job said, it may be that my sons have sinned, and cursed God. Because when you are sinning, you are cursing God. How do you talk about How to fast, you know, you fast. We are told our people. How in daughter, which a man daughter. We are what we call a water. What's up? For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus did Job continually. He did that continually, every time, oftentimes. Ngamaxesha onke zangaphumle uYobi. What's up? Verse 6. Verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. Yes. And Satan came also among them. Kusuku Satan. Uthixo ubizonyana bakhe bazoma phambi kwabo noSathane uyabaxuba. Uyangena na uSathane akamenya kalo. Ufana nenje emcimbini. Inja imenye emcimbini veribone seyikhona. Endayixelelwa noma ukhinyama emzini uyibona seyithi thuena kuzwa nje emcimbini kungwa amahandi. Ivele igqize iphakathi. uSathane ufana nesumba. Satan. Uthixo uthetha nabani? Come on class, uthixo uthetha nabani? Uthetha noSathane. Komthethe thixo. Where comest thou? Uvelaphi? uSathane usoloko evele endaweni. Akakwazi ungabi na destiny abasuka khona. Ukuthi wena uvele sithube na kukho abasuka khona. Abasuka khona kukho imeeting ebingenile. Kukho imeeting ebingenile.
before ezaze kuwe and usathana ngaqala akaku-attack engaqala ngakufunde. There are people abantwana ngabe uThixo ethi kunabantu abasondelayo kule ministry hayi ngoba besondela besosapota. They are here zii-agencies zikaSathane zithunyiwe nguSathane makhani yomstadisha ukuthi uqine ngami unqwazi. Andizukufihlela, my secret is in the blood of Jesus. It's in the blood. It's in the blood. Abanye bangabhideka bacimba isecret yami isefasteni. Abanye bacimba isebuthandazeni kakhulu. I know something about the blood. There is something I know. It's only 20 yaziyo. Ngegazi likaJesu. That is why ngizoyishare namhlanje. Uvela phi Sathane? Uvela. Then Satan answered the Lord. Yaphendula lana. Ngabona umfanekiso wakhe. So yaphendula. And said, from going to and fro. Ndiyandibuya ndiyaphithizela ukuthi uthini. Yes. In the earth. Emhlabeni. And from walking up and down in it. Ingaba kusithi umzalwane osindisiweyo akabuthi because ukubutha sistyle sikaSathane. Nokuvakasha sistyle sikaSathane. Uhambe into ongayaziyo ubuyaphi. Xa ungumbrata uphuma kowenu yaziyo ubuyaphi uzobuya nini. Ungahambi nje into kaSathane because xa uhamba nje uthi hayi ngisavakasha wenza into kaSathane. Ndifika kowenu ndiyakubuza ukuthi asimazi obe behamba ekuseni. Lo mntwana lufuza uSathane. Uyatyuthyatyutha. Fuza uSathane. Masahambe. Verse 8. Verse 8. And the Lord said unto Satan, Uthi uThixo kuSathane. hast thou considered my servant Job? Come on, Scusi. Come on, verse 8. Verse 8. Yes. Wathi uYehova kuSathane, Uthi uThixo kuSathane. umdalelana kodwa umkhosi wami Umlingana uYobi udibene noYobi. ukuba akukho uthengayo ehlabathini. Yes. Indoda egqibeleleyo Yeah. ethe ntshe emoyikayo uThixo Yeah. atyekayo ebubini. uSathane wamphendula uYehova Awumamele le mpendulo kaSathane. Hayi bo uba ukuthi xa ufuna iphambili kumamela uba kuthiwani. Awumamele uSathane uphendule uthini. Ngoba kuthethwa ngoYobi indoda emenzela iheadache. Ngoba uThixo lo mntu ambuza ngaye uSathane get frustrated xa kuthethwa ngegama likaYobi. Once kuthiwe Yobi uyonakala kwalapha ebusweni uSathane because kuyena mntu onzima uSathane because uYobi was something about the blood. Uyinkinga umzalwane onolwazi ngegazi. Uyinkinga lo mzalwane lo. Andithethi ngomntu olibiza nje. Wathi igazi lingaJessica wazini ngalo. What do you know about the blood? Mamela impendulo kaSathane. Verse 9. Yeah. uSathane wamphendula uYehova wathi, Uphendula abantu uSathane. Phendule Yehova uthi uYobi lo ufumana emoyikela ilize na uThixo. uthi nguye uhambile ukoyika nje amahali. Uyathanda futhi ukuphendula uthanda. Bekwekwele uyathanda ukuphendula uthanda. Ukumbone kasegibele empini owileyo. uSathane kasegibele kwi-backslide. Ungathi awushumayisa i-backslide impendulo ucinga uba uphendulwa yi-backslide. Awuphendulwa yiyo. There is somebody said ngoba funeka i-backslide ayikuphenduli kahle. And xa seyi-backslide umzalwane phakathi enkonzweni ngoba uyakwazi ukuwa umntu ngokwalapha phakathi enkonzweni esiweshipha naye kodwa abarhedeni babazalwane phakathi enkonzweni. Umhedeni omzalwane umfihlela laphendula ngayo xa uthetha naye. Ngoluvo once athetha into ezokuhlukumeza segityele. Umoya kaSathane. And bayifuna abo bantu kasebegityele uSathane umzalwane uthi umkhuza avele benomsindo. Usa.
uthakathaka zonke ezo zinto wazicanda kubini wasika phakathi kawusika isilwanyana kuphuma nje okay wazibeka izahlulo esinye sakhangelana nesinye kezona iintaka akazicanda ehla amaqhala ngaphezu kwezidumbu waphekuza uAbraham Jesus hayi Jesus kunamakhalanga ehlayo kwininga yakho sawuthixo ethetha awayekwa nje sengathi ndiyamuva uAbraham uthi kula makhalanga nifuna ukuphazamisa le nto yenziwa nguthixo Jesus